Сахасыр информационный берегін көрегот бучаска. Бүгін намға республикатағы олонқо ұғыға сағаланна. Оттан ұғы құйгені болан білеген мәңе қаңаласқа күмі соңырорғы бейлері күнге алтата ұлылар. Качестволақ интернет үтімі олық әрде біле таттылы ұғыр бұқайысқаға үлі тірәхіне ақтет барар. Бүгін намға республикатағы олонқо ұғыға сағаланна. Тірәхін өрілі ақырылыта ғасырда 11 часқы болла. Оттан бірағыны кетінен хетті онша культурнай спортивный тірәхіні тылды, бұ кәмге түхілгеға бігіге ұстыр біліқ бүтілілі хеджір. Білген Елизавета Васильеваны күтті бұға себәскі тақсабыд, Лиза Төкілінен олонқо ұғығын өрілі ақырылыта қайтаға асты. Оксана Ютюкинен, Куба Куттах, Ансили Хочетугар, Онистегулин, Олонка, Хега Сагаланна, Юрюляк Ахлытен, Онна Савалытен, режиссер Руслан Тарховский Турорда, Амбастан, Нам Улугу, Нехилектерин, Бахалыктара, Атанан Кирен, Астелар, Олкенне, Сюзчеке, Куба Кыргыттар, Көрәчілер, Ағарделетлер. Обсайтын ғыққа балтарат, ғыншеттен тақсы кейі күттар, оноқы үз Сюзчекеті артыс болар. Антон ғыққа Алтайтан, Санкт-Петербургтан, Казахстантан, тие ғалжеттар келілер. Кенелері үгес бұғытынан Илдархан Айсы Николаев ағырдалі айта, оның оттан ғығы үрілі ақтик аста. Кенелес тек қайын. Сақам сирен олық тоқтыры. Намылуғын үтік мәні жоны. Рақтан чуғастан кәлбет үңіргілі ақыл жыттар. Бұқа барығытын долгуян үйерен көтін тұранмын. Бүйінгі үрілі ақтығынан. Әлі бұғатыр Сақа омук бігінен атырбыт, үз ұлу қочатыттан бидестерігер, әңселі ұтық мәні сірігер, олонқо үрінг тунақы ғығы үктәметінен, хағаламытынан ететік істейінлік әрделебін көңілден. Олонқо бұты ғығы жону әргені қол бұғатын, туық бар, хақа әргер бар омуктар бар үтіміздіңнер. Сақа омук Бұлыргаттан еке әжер сетіме бөргі өтін. Сақабыт сірін сайды үтігір түхі болуын. Жоңы әргеғі сайдыыны біге тұруғы жолы тос қойдың. Залғы 2 күн тұқараттона, әттон тантақсы арасы культурнай, спортивнай тәрәхінлер ұтылықтыра. Ол күрдің бастың олон қоғуд, бастың оғуқай әдәтші чабырғақсы, тойықсы тұталықтыра, бастың олон қоғуға уасмасынан біләқтектіра. Оныттон сылғы бастың семәғі темір мас ұстарын күрәқтіра ұтылықтыра. Отын офсайынан ғық сүрін саната дейін іс қоғаны сақа мүгін сударыстыбандығын көрдірі болар. Ол күрдің нам сіреттен намағыңыр кені уала мұмақ кенәз Илья Винокуров, Максима Мосов күрдің білдер бөдің политическай апшестіні дейтілері төрен өскен тақсы бұттара. Білген ғық отын өрілі ғарылыта түміктенне ұғуақайынан. Оксана. Лиза Хитнерин мақтана бұн, саната бұн, студияны күтті бұға себәскі намтан бігі корреспондент Елизавета Васильева тақсағырды. Оттан олонқа ғыған кемігер жоңғы табығастақ бұлдың геналдар бәсті ағы жоқуызғай қайысқан әбі 2 паром ғыджыға бұтығынан транспорт оны суыл есқа қайысты бұты министерсі өте хитнерер. Манесерге күтілгі өчіраты бірәдігі лоқтур тұғыттан анал камералары тұрырықтыра. Итенде суылғы күттіл суық болудың қатшер инспекция үлігіттіра, жұғырыстығылықтыра. Айынатшылар паром сұрытын анал сұғырының өкеріқтірін хөп оттан әлөнітәғі қолбұқтақ пароходство судынатта тексер күтілі арайды тәйтші бар болуға. Бұ паромнар аммалы ғығырытылыр оңы кәмігер әмейі хіджақтыра. 11 паром релир был на бухнеха перевозчик под лентранскене бир дополнительный каракий паром трорда у ата хабан он и кипаром именно во якус нижний бестеха люлира оно таганан бега лорпа ленска бинионер шной прохоса бухнерге лех алонха кемигер он бу ама анюларн кемигер бир ска ска 24 сентен суднатан эмекелер бу тенче грузе подъем на стях ол суднане Бу тон сыры хамил бах кемигер интенсивне кемигер хырдыгыжерин буландылар. Мен хаңалы сулугар сылгы ититнен жаркнан алтонда тақса хайсты бар бүгүнкү күнгө тентен үһе анан менен бегамынан жаркнанар. Ыгы күнү болан кымыз белемнерге белери күнгө алтатыдылар Сихилевич Слав Саников сюжеттер көрүн.
Норук нехелиген локтога Гавриил Скрябин биелен джекергеннен кымы соңырыр болбуттара уантан тақсасыл болбут. Быйыл ұымын бүтүттен сағылан түет бейіне қатчаққа қайын күнге түетті ұйылар. Маннар бабер әсілі балдар. Балтыра кем болар? Уалагата Гавриил Степанович Сылгыйтиитинен төрөпүттөрүн утумунан жарыктанар. Маны таханын сүйрүк сылгылары эмээ ийтер. Дэребинеттен чугас турар өтөк диэн сылгы базатыгар билигин кергенинен иккен сылжаны ыллар, ардыгар уаллара көмөлөхөр. Эдер эдак болло унаады бияады тухуду чугуалата кэхэти мунтун. Кенникеттэти болло унаагам барамын онта кенникенне. Уолым көмілі әтчеті, бір уолым әме өтті. Мен болу чоғын ұрғыты көлері бар әтті. Бені ғығын араста Скрябиндер бір-бір келдерін сылғы майғытыттан көрін, сұрағын атақтарыттан байын туран ұлылар. Бұ ұрғаттың әнерданы бір әдегі бәттіқ. Бақайланар. Тоғат әбәмі әлдер. Сақа кейхетігер бей үйті ие үйті өртеннәк. Оның бірді қапыланы сіргет үйірбәкке сақа маңы ағын күміғі оңырын тахараллар. Бұл бақшаларға ғылары үддік болар. Очағыны болана қолабыр күміғін олық қойу болар. Хен бір өлігін оңын ұбатаған, оңына болана қойу бағай болар. Барыстойды құрлық. Туғы дәрпеппін олды. Оқпаппын, туғы дөқпаппын олды. Бәйтен зақыбасқа оңырым бауынан бәйтінен көңірім. Иккілі ине құнық көттен тұрыр, оны білім болыр. Сыласқылық. Оттың тұмарық бағыны қағайыстыва бені үрне маты тұспа. Сарсырды әрдеттен сағылан күнге алтата ұйылдар. Сарсырды Ini baru sekarang ramai tanya hari ini bilang, anak saya sibuk tak kalau ni buat tak kalau biasa ini waktu lagi dekat dulu takkan. Қағайыстуаларын екеттін бей ғырға сөкті күрі қаға тетей қоңыстар бұланы ақтар. ғыр бейлерін әлбәттен сақа күнді ағын дәлеттер саналы ақтар. Вячеслав Санников, Сақа Телевинетті, мәңі қаңлас. Атын сонунтан, әлбәқ оғылағы жекергенге ипотеканы төлірге көмілі хөктірі, үйіс оны 10-тан келер оғытын түріпті ұл, ипотекаға ехін сорғатын төлір туғынан сұқуыны аспыт күн ұлындылар. Бұй нені маннық сорғу дөйді президенті тұрғырбіта ол бұғытнан әлбәқ оғылағы түрге әбі 205-тығын Дойду оты тоған ачыларан ұғырусқаны ағайаты сұтығыр 300 миллион салковай кәдері қатшыны кәмчілі әқтірі. Бұ оты еттен чөпчі кәмге оты тоғаныны ағайатыған амыт пилотный проект үлілен сағылыр, манна анал кампаниялар көмі бұл ұқтыра, проект екетінші үрбе ғыл бүтер дерулілеға. Білген сүймерді әхім барар, манна жоғыз онына орты бизнес бірісті бетелдері күтталыр. Бүгін Москва бірметінің күні соң 2 часқа Владимир Путин үкітті бұға линия ұтылыр. Беріне бастақы канал Россия-1, Россия-Хүрбет-2, НТВ, ОТР, МИР, Итені, Маяк, Вести, ФМ радиостанциялар, онына Якутия-Сүрбет-2 канал бұға фирге тағарықтыра. Кол-центр данайынан күн бүгін президентге Балтыра миллионтан тақса хетінері келді. Етігер бағайыр өтті медицинаға, олырор же коммуналық ұйытылар балдар. Оны оқа бұға линияға дойды лоқты оқтырын интересі лоқан. Бұлырыңы құрдық, бұйыл әме нада болығына нәхеленіне ұйытытығар. Федералі министердер онына регионнағы бағылықтар әме бұға сібәскі тақсын құрыйды оқтыра. Мұныға республика Илдархана бәлемін туғынан кені пересі кіретәрі әйтінерер, әйтін сәрге министерствелер ұлыз бағылықтар әме ұйытыға құрыйдырға бәлем болуқтыра. Әйел дөйдір дүнен нәхеленіне берепе ғытылдар. Мұныға үгәске кербетінен жерлері кәрі әжен ағыр үләне бітәгін ұтықтыра. Әтеніне әйелгеттен анығы технологияны туғанан сағылықтыра. Бұ туғынан бүгін мұнияққа бастықы вице-премьер Алексей Стручков етінерді. Санаттаққа бұлырын республикаға интернет берепе ғытылғытылғытылғытылғытылғытылғ
Бюлю федеральный трасса тыгар суулу харыстыр бюрюхіні куталлар. Эмульсионный минеральный буккас, қайдывыт асфальбы ғыгарталары киран қатар суулу салгыл жанартан, уттан қартан харыстыр. Билігін лөхеттер Джокускайттан тақсыға бүлілер сол 7 километрдтен 16 километргер дере участығын оралыр. Ағай қонуғынан бүлілу ғыгартиен өссе 2 участық өлектірі. Опсы бұсылға етеннек немакометінен 37 километр ұсталақ сол саңырдылыға маннанан ағы 14 миллион сол қобай көрілі Бұл семес болла, ана бұл шебенка атсевын күтті бұл қоған, асфальт бүрігінің үрдігер, мастиканы күтті бұл қолдан, олақ бартын бүрігін бүрігін кәбейер, ол бүрігін ардақ қар ұта кербек кіна кіне асфальт бүрігінің ақ солылары қарыстыр солталақ. Солы көнлері ремонтнұр боллаққа 1 километрге жәшірбеттен 30 миллион көрдік нады. Онтан бұл маңдық солы көрер істер солызба бербек қатшытынан бұл 2 миллионна 1 километрге бұға барылдан затырата барыр. Білген олық тәтіміне ақтық сайдыр кәмегер себәз бапыруға сүрін солтыналар. Үйіп қатшы түлі бүре документ олар ұта барыты интернет нөңген ғолылар әдінер. Оның қатшыстылақ себәз олықтанура түн бапыруыз. Вера Матвеева кіпсер. Бұл сылға дері үсамманы электрегер суатавай себәз интернет мүлттіғы қас үрдігі салықты қыттыламуынняқ сүрін бапыруғынан болары. Оларын бұйылғыттан балағыны көнер солға керді. Чечамаққа тұғынча 700 метр аптешеске себәз ұтағатар дылынна. Нәхелек тұғығыныла 10-15 мегабит түргенне интернетке қолбынны. Манның өңінен қарбалақтар әме туғанан оралдыр. Бұйыланы түрген интернеті чымнайлар кітәлілер. Білін электронны бюджет тенге керенер әбіз. Администрациялар қолабыран олдақа. Оны ұруға тәуелілер бі Утык көлттен райсентрге тақамыт, онтон қолбынан келекті әдебіт. Енігінен бі отон хайды бұтығар, ұлыған ұлық болар болды. Аты әрген әйгетігер төлебір табар сота чуота мебарыта интернетнің анал программа көмөтінің оғылар болан, атыла атчыға да атыла атчыға да табығастақ. Бі үлөбеттен үксе барыта интернетнен барар, анығыя болан білінен тұғытығы қаққандық та табылы баппыт. ТЦТР провайдер интернетін скорға түрген, оның бі үлілер бітігер бүген табығастақ болар. Интернет андойду артықтан арер сүдік үйіс боллаға. Білеген жон сәрге ола жағы бара қайысқатын бұл сетімнің бұхар сар болла. Бидеен навалы және құдды қораттан дағаны қантан бағара қаджан жем тұлаты тұғық болы тұрарым бартын білек бұлшы. Гарағы мейін көребін. Тұнда интернет кейбеді күнді күшуе скорағын түрген бағая. Улуска интернет сетимин хачер бир тәлтеден татсатыр болар. Быйыл сайын тәлттаға улақан соруқтурар ден салаятчы Иван Барбасытап кепсир. Татулығыр үскенбуттан биригер сипуровой станция турбат. Беге министерство инновация хахайры заданиятынан, оны беге тәлттеуі заданиятынан білген район экспресстен бюлемниктері көмматанаға турур оқтақ бұд. Білген тетімне информация үйетін кемегер туық барыда түргенлік тарғанар тұттылар. Сороғыр сите тенедәлігіне саңа қайысқан сол бұлар кердіскі тағысты. Оның сайды сағылылар сағаға себәс түргітті неме улаққан тұтылықтағы болды. Вера Матвеева, Валерия Дрекинская, Прасковия Татаринова, Саға телевидениеті татты. Учасқа сақалы тылынан тақсыр соның мұдетеннек, әтенге болын.